Mejuah-juah, senina Moria si kelengi kami bas Tuhan. Syalom, damai sejahtera tetap menyertai kerina kegeluhenta. Ras i bas kerina paksa-paksa si mentasi kita i bas kegeluhenta, lit denga sukacita, keriahen ukur, kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari, si mbabai kita, menyemangati kita i bas ndalani kegeluhenta ke depan. I bas kita jumpa mulihi i bas ngorati Kata Dibata i bas kerina kegiatan PA Morianta, terlebih i bas minggu enda. Sope denga ibenaken kita erbelas kerna Kata Dibata, mindo gegeh kita man Tuhan i bas pertotonta ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, o Tuhan, pengarak-ngarak ras kekelengenndu tetap simpar i bas kerina kegeluhen kami. Ibenaken kami me merenungken, megiken, mpeseh KataNdu. Bahan maka kata si jadi oraten kami i bas PA Moria kami i bas minggu enda, enda bahan tambah pemeteh kami, tambah sada hal si mehuli tole-tolen ipakeken kami ras pe icidahken kami bas geluh kami. Ngerana Kam man kami, Tuhan, i bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina Moria, i bas minggu enda, si jadi renungen erpalasken Kata Dibata, emkapen mari sibuka i bas Kitab Kuan-kuanen pasal 10 ayat 10 seh ku bas ayat 14, tapi dalam bahasa Indonesia kita buka dalam Kitab Amsal pasal 10 ayat 10 sampai dengan ayat 14. E maka i bas paksa enda tentuna iogeken kami man banta kerina, i bas bahasa Karo, mari siikuti i bas Pustaka Si Badiata Alkitab kita si lit i bas kita kerina. Bagenda Kata Dibata si iogeken kami. Kuan-kuanen 10 ayat 10 seh 14, bagenda katana. Kalak si la pang ncidahken kebenaren, ipeturahna kap perubaten. Tapi si mandang alu terang-terangen dame kap atena. Babah kalak bujur desken sumbul kegeluhen, tapi i bas kata-kata kalak jahat terbuni biak pemunuh. Nembeh ate mbabai perjengilen, tapi keleng ate la naktaki kesalahen. Kalak si erpemeteh melasken kata-kata si payo, tapi kalak lenge perlu iukum. Kalak pentar ipepulungna pemeteh asa bancina, tapi adi kalak lenge ngerana, ipakena perjengilen. Jadi endam Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda. Sekali nari kataken kami man bandu kerina Moria, salam sehat jiwa dan raga tetap lit i bas kita kerina. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa enda, adi ngerana kita soal pilihan hidup, usur kal kita iperhadapken ras pilihan-pilihan hidup kita. Apakah kita mau hidup dalam keadaan damai, ataukah kita hidup dalam situasi pergumulan-pergumulan, ataukah kita mau hidup i bas situasi-situasi perjengilen ntah pe perubaten? Tentuna kerina pilihen si ibereken man banta. Kuakap radu ras nge enda kerina kita ngatakensa, pasti kita akan menjatuhkan pilihan, "Aku ingin hidup dalam keadaan damai." Tapi i bas proses untuk mendapatkan kehidupan damai, melala kal kita la siap dalam proses tersebut. Proses untuk menjadikan kita membawa kehidupan kita hidup dalam kedamaian, damai sejahtera ninta rusur, megati la kita ngasup ndalanisa. E maka sada hal i jenda, engkai maka enda la kita ngasup ndalanisa ntah pe la kita setia dalam proses itu? Erkite-kiteken untuk memperoleh hidup dalam keadaan damai, prosesnya terlalu berat bagi kita. Tapi bicara berat pe situhuna dalam proses itu, jika memang kita memiliki satu komitmen untuk hidup dalam keadaan damai, tentu setia kita i bas ndalani proses e. E maka senina Moria, si pertama kal ikataken Amsal ntah pe Kuan-kuanen enda, Salomo nuriken arah dampar si pertama nina, keberanian. Uga enda keberaninta, kinipangenta ncidahken sada kebenaren, enda la banci lang harus jadi perayakenta. La lit istilahna adi kuturiken kari si benar e, la akapna payo, lanai ka aku perkuankenna, lanai ka mehuli hubungen kami. Pertimbangan-pertimbangan erbahanca kebenaran yang harus kita tunjukkan itu, la kita pang ncidahkensa. Erkiteken pergumulan yang ada di dalam hati kita, kita tidak mau dan tidak siap memasuki resiko yang tidak seperti apa yang kita inginkan. E maka nuriken kinipangenta, keberanian kita untuk menunjukkan satu kebenaran enda megati la terwujudken. Jadi kai akibatna? Adi labo kita pang nuriken ncidahken kebenaran-kebenaran e, dampakna ku bas kegeluhenta emkapen mpeturah perubaten. Adi perubaten enda me akapndu lalap si man beginken, si man tatapen, si man pegejapenken i bas kegeluhenta, kai akapndu efekna man banta? Kesempatan sukacita, hilang sukacita untuk kita peroleh di dalam hidup kita. Keriahen ukur e enggo ndauh bas kita nari. Damai sejahtera itu sudah tidak kita miliki lagi. Adi nggeluh me akapndu kita i bas perubaten, tentuna tidak ada manusia yang siap untuk hidup dalam perubaten-perubaten, percengilen, persoalen-persoalen si la erkedungen. Manusia mau hidup damai. Manusia tenang kel atena nggeluh. Tapi untuk mencapai ketenangan itu, nina Amsal Salomo enda, tapi bas kitab Kuan-kuanen si jadi renungenta enda, si harus si banci sicidahken agar titik terang hidup dalam keadaan damai ndai, emkapen nina, "Pandanglah kalak alu terang-terangen." Enda pe labo sikap, ntah pe labo sedap, bukan hal yang gampang. Mandang kalak i bas terang-terangen, la kin pe terang-terangen ipandang, megati langa tengteng adi kalak ipandang. E maka i bas paksa enda, mandang alu terang-terangen nina, bukan berarti ketika kita mandang salah kalak, mandang kelepaken kalak, kita banci mempermaluken ia, la bage. Alu terang-terangen dalam arti enda tangkas ukur i bas ukurta nari alu pusuh si mbages. Kita mau agar terjadi perubahan i bas kai si man pekenan, i bas kegeluhen teman-temanta, termasuk dirita, termasuk keluargata, termasuk rekanta sekerja, ras si debanna. Jadi ula enda dalam arti terang-terangen, sipandang salah kalak tapi sikataken man kalak e kerna salah kalak e, kita tidak terang-terangan dengan yang bersangkutan ataupun oknum yang bersangkutan. Situriken salah kalak kujah kujenda, edahndu labo erbahanca kalak robah, erbahanca enda tambah runyem, tambah masalah e si man pekenan. Tapi mandang alu terang-terangen dalam arti enda mpekena alu payo dengan mengkomunikasikan dengan pas, seh maka enda kerina banci seh kai si isura-suraken alu payo. E maka sipeduaken sinen i bas kitab Kuan-kuanen enda, kai si kataken Salomo? Mulut adalah salah sada dalan lako banci membunuh, banci ka enda jalan ntah pe sumber kegeluhen. Mulutmu adalah harimaumu. E seh kal mbagesna ertina. Ba arah babahta enda banci kita mbereken pasu-pasu, mbereken berkat arah kerina kai si ilakoken kita. Arah babahta enda banci kita enda erbahanca sumber kehidupan bagi orang lain. Dari mulut kita juga bisa membuat pembunuhan karakter si terjadi. E maka Salomo i jenda nurikensa bahwa pakailah mulut kita itu untuk bisa menjadikan sumber kehidupan bagi orang lain. Carana uga? Memang lidah tak bertulang, gampang kita membelasken kata-kata. Tapi babah kalak bujur enda tentuna kai si iutaraken babahta enda si ndarat dari mulut kita, itu akarnya dari hati kita yang paling dalam. Seh maka kebujuren e la terjeng hanya di mulut, tapi dari hati kita, dari mulut kita, dan karakter hidup kita, nuduhkensa bahwa kita adalah orang kalak si bujur, tapi orang benar. Artina i jenda ibabai kita enda lako banci memberikan sumber kehidupan bagi orang lain ketika kita menjaga mulut kita. E maka selanjutna ikataken Salomo, "Tapi uga enda kerna perkataan kata-kata si ipedarat i bas babah kalak jahat. Ini sama dengan biak-biak pembunuhan." Ntah pe usur ikataken, arah ranandu e terjadi pembunuhan karakter nandangi kalak si deban. Langa kam ngerana, langa enda reh ribetna masalah si man hadapen. Rananta e erbahan calane kalak pet man piga-piga wari, erkiteken man tangkelen seh ku utukta kal e, seh ku bas ukur si mbagesna kal ranan si ndahat i bas babah kalak jahat ndai. E maka ibabai i jenda babah kalak bujur e lah si pakeken. Akan terjadi proses yang harus dijalani, dari yang tidak baik menjadi baik bisa dinyatakan di dalam kehidupan. Kalau terjadi pembunuhan di situ, stuck kap perbahanen si mehuli e. E maka selanjutna si idah i jenda ayat 13, senina Moriaku. Nembeh ate mandang perjengilen, tapi keleng ate la naktaki kesalahen. Perkataan nembeh ate, e me kap nbabai perjengilen nina. Adi nembeh ateta akapndu pandang kalak, itegor orang, perjengilen e pasti akan terbuka untuk kita lalui. Persoalan itu tidak dapat terselesaikan. Adi nembeh ateta enda iajarken kalak kita, erbahanca temanta pe enda guna menegor kita rukur kalak. Perjengilen arah kekurangenta e terbuka untuk bisa kita lalui lagi. Tapi ate Salomo i bas kitab Kuan-kuanen enda, perjengilen e bisa segera berlalu dari kehidupan kita. E maka i jenda nina kata-kata babah si lit i bas kita e, la banci lang, ula kita bagi kalak lenge. Ula kita bagi kalak si la erpemeteh, tapi kata-kata si ibelasken kita enda emkapen melasken kata-kata si payo, em kalak si pentar e, em kalak si bujur ndai. Tapi kalak lenge, kata-kata si payo e ndauh bas ia. Bahkan rananna e pe la mehuli ibegiken kalak, seh maka nina i jenda kalak lenge e perlu kang ihukum, agar tidak merajalela melakukan mempengaruhi kalak si deban i bas perbahanenna. Bage pe kekelengen ni Tuhan i bas paksa enda. Sada hal si perlu itengeti kita i jenda emkapen. Adi kalak pentar e kepeken enda katawari pe mesikel ia mpepulung mengumpulkan hikmat-hikmat yang bisa berguna bagi dia. Mpepulung kepentaren e bukan hanya dia ketika dia membaca buku, tapi pengalaman yang dia rasakan juga sebagai hikmat yang bisa dia kembangkan. Tegoran orang lain juga nambahi pemetehna. Pengidahna kerna kecibal kegeluhen kalak si deban pe enda sumber pemeteh man bana. Bage ka pe masalah kalak si deban bisa jadi sumber pemeteh untuk si mehuli man bana. Bagem kepeken kalak si pentar ndai mpepulung pemeteh. Lalap akapna kurang pemetehna lako banci membenahi diri untuk yang lebih baik. Bage ka pe i bas paksa enda tentuna, erpalasken Kata Dibata enda sebagai temanta i bas minggu enda, komunikasi i bas jabu. Ndai kita ngerana arah kitab Kuan-kuanen enda nuduhkenca bahwa Salomo e ningetken kita bagaimana kita mempergunakan mulut, bagaimana kita mempergunakan keberanian kita, sikap hidup, bagaimana kita juga mempergunakan segala perbuatan kita, agar perbuatenta enda banci enda sebagai alat komunikasi ras seisi jabu lebe khususna. Engkai maka akapndu bas jabu? Kai pe ninta darat-darat ah, gua pe ninta di luar keluarganta, adi bas jabuta rukrak komunikasita tidak baik. Labo lit ertina kepeken. E maka komunikasi yang paling utama yang harus dibangun di dalam keluarga adalah emkapen uga maka i bas jabu e teridah kata-katanta, teridah perbahanenta, teridah kemauenta mendengar dan membuka hati untuk ditegur. Teridah uga kininggitenta saling menguatkan, saling menegur. Enda kerinana banci ilakoken dengan mengkomunikasiken ras perbulangen-perbulangen ku ndehara bage pe anak-anakta ras seisi jabuta. Kalau komunikasi itu tidak baik di dalam keluarga, labo enda dame i bas jabu e. Tapi salah sada maka banci menciptakan satu kedamaian, mpedauh biak perubaten i bas jabu adalah komunikasi yang sehat dan baik. Adi mehuli komunikasinta, kai si la payo komunikasiken bas jabu e, la kap terjadi perubaten ntah pe perjengilen. Bicara lit pe perjengilen, tapi lampas terselesaiken, karena segala sesuatu bisa dikomunikasikan dengan baik. E maka i bas paksa enda, jadilah kita jadi kalak bujur, jadilah kita jadi kalak pentar, ula jadi kalak lenge. Seh makana dampakna si lakoken enda kerina, lako banci enda arah rananta, bage pe melasken kata-kata si payo, enda salah sada si ciptakan dalam komunikasi yang baik dan benar. Enda me sebagai bahan PA-nta i bas minggu enda, senina Moria. Situtup alu pertoton ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu enggo ndai irenungken kami. Uga kami mengkomunikasikan segala sesuatu i bas jabu kami. Pasu-pasu kata enda gelah nggit kami berkomunikasi yang sehat, yang baik di dalam keluarga, si menyemangati kami guna ndalani kerina kegeluhen kami. I bas Kristus kami ertoto, ras ngataken bujur. Amin.